show you what's happening inside. Very beautiful decorations, well-dressed people, and of course, well-decorated is the hall in readiness for the launch. It seems like it's going to be a dinner as well as a launch and a bit of panel discussion. Tikulandireni kuchokera kuno ku BICC muzinda wa Lilongwe. Ineyo dzina langa ndine Alex Banda, tili kuno chifukwa chipani cha UTM ndichomwe chatiyitana kuno usiku uno. Kuno kukhale kukhazikitsa masomphenya achitukuko achipani chimenechi cha UTM chomwe mtsogoleri wake ndi Dr. Dalitso Kabambe omwe ayende limodzi ndi Dr. Matthews Mtumbuka. Ndikufuna kuti chidzulo chinocho mutenge nthawi yanu ndikukhala pamenepo, kaya ndi pa wireless ya Zodiac mudzimvetsera, kaya ndi Zodiac TV khalani pompo, komanso if you're on the go, Zodiac Online Facebook page, join us for that discussion. A better way to start is to hear from the party itself, and the spokesperson Felix Njawala is here. Good evening, Abana. Good evening. How are you tonight? I'm not complaining. Thank you. Ndetu ni mauza o kuondera komanso amene akutimvera pa Zodiac Radio ndikanema watu kuti kuno kukuoneka bwino kwambiri. Dzokongola. Hayi kuli dzokongola kwambiri. You know UTM mtsogoleri wathu malemu Dr. Saulos Klaus Chilima. Anachita set my standard. Very high. And njira imodzi yopangira maintain legacy yake is to make sure kuti ma standards osakutsika. Ndi chimene tikuyesetsa ifeyo kupanga kuti ma standards amene achawo azikhalabe omwewo chifukwa osanamizana dziko lino na amene wina aliyense akhozochita umboni kuti anabweretsa zinthu zachilendo zatsopano zokongola ndi malemu Dr. Saulos Chilima. You miss him? Oh yeah. No question about it. No question about it. I'm looking at the program hapa. Yes. Zikuoneka kuti pakhale sompata oti timve mawu awo ngakhale kuti sali nafe limodzi. Exactly. There is no UTM without Dr. Chilima. We can't separate the two. Ndiye Madzulo ano nawonso atiyankhula timva mawu awo kuti akuti chani pamene adati chani munyengo ngati inoyo ndithudi. Kodi masomphenya amene aja ndi amene akuyendetsabe chipani cha UTM mpaka na lero? Masomphenya mene tikugwiritsa ntchito ndi omwe aja. Masomphenya aja sanakwaniritsidwe ndi masomphenya amene aja anthu akhala kukamba za alliance. Ma alliance lero tikupanga alliance munomo, tilengeza alliance ya UTM amene akuona kuti dziko lino sili kuyenda, osati chipani imakhala ndi certificate koma tunenano amalawi aini akeyo. Lero tipanga nawo alliance, mumva ndithu kuyambira mawa amalawi akunena kuti ifeyo basi tikavotera UTM, tikavotera Dr. Dalitso Kabambe, akamva mfundo zimene zitamangidwe munomo. If alliance yathu tipanga ndi amalawi ndithudi. I'm curious to learn manifesto iyi ikhale yosiyana bwanji ndi the third revolution imene your leader DK, as you fondly call him, Dr. Dalitso Kabambe anakhazikitsa kumasintha kuti third revolution zisiyane bwanji kapena ndi masomphenya omwe aja ndemwe abweretsa pano kudzangokhazikitsa ceremoniously? Well, zimene akhala akuyankhula ndi just pieces of the manifesto. So lero lono people will have full manifesto with explanation kuti kodi ichi chili apa chifukwa chani, tichipanga bwanji, tidzachichita pomotani, because kumbuyo kwa anthu akhala kulonjezedwa kuti tikasolole ma manifesto azipani zonse zimene zalamulira mdziko muno kuzika apo tikayambe kuchonga kodi chimene anapanga apa nchiyani. Mupeza kuti ena adzidya 2%, ena mwina 0%, ena 10%, mwina ena 20%. Zimene zijazono zimachitika ifo kuti
mfundo zimayalidwa koma opanda ndondomeko zoyendetsera mfundozo. Manifesto yathu ndiyosiyana kwambiri because mfundo zathu zilinso ndi ndondomeko zoyendetsera mfundozo. Anjawala mukunena kuti mukufuna mupange mgwirizano ndi Amalawi lero kunjaku komwe ine ndimapezeka kawiri Amalawiwo akudandaula kuti kodi UTM ndi zipani zina zotsutsa simunapange bwanji mgwirizano kuti mwina 50% ndi +1 ija mukhale ngati mwakwaniritsa. Mgwirizano samakhale ofuna kupeza 50+1. 50+1 tikhoza kuipeza koma tiziyang'ana kuchoka pa tsiku la chisankho. Ifeyo 2020 Amalawi anatiuza kuti tipange alliance ndi Malawi Congress Party. Azibusa ndinganena kuti wina aliyense tinapangadi alliance amanena kwauza achilima kuti muzichepetse achilima akukula mtima mwawo mutangovomera ndo tilipanja pano mkati mulibe chikumachitika timanena kuti apa zinthu zomwe kachizunguzungu chimene chikumachitika akuluakulu akafika akuma awo poteropo akatero akumazalowa ndithu kuyuza red carpet imeneyi ayika ndithu decoration imeneyi akumalowa mpaka nokafika mchipinda chimenechi kufika kumeneko kufika kumeneko ayika ndithu pamenepo poti munthu wina aliyense ochikonda chipani atha kuyimapo kujambulitsa ndithu tithunzi ndi makamba tsogolo kwathoko ndi Dr. Ntumbuka ndi hayi mwachenatu kwambiri zikoma kwambiri zikoma ikuoneka ngati ndikalala ya manifesto launch chifukwa mkati ndimaona so ambiri avala nakasi tifuna tigwire ntchito tirede tifuna kugwira ntchito ife tifuna tigwire ntchito Brian mukuziwa kuti Malawi vuto lina ndikuti timangokhalira maplani athu a Malawi we are the best planners koma kugwira ntchito vuto ndi kugwira ntchito ndife takonzeka kuti tigwire ntchito tikonze Malawi mosokozedwa ndi Dr. Dalitso Kabambe. Mumalikumbukira bwanji tsiku la nomination? Tsiku lija munapiyenda njomba kwa nakuonani ndikubwera ndi madamu nakuonani kuti ndi madamu wa mumandicheka then makutawani maso munaenda ndawala kwambiri and we said it on TV kuti Ntumbuka atenda njomba kwambiri nimakuona nimukubwera ndikubwera mabwera pafupi then nimaona kuti mfuna muwerenge maso then nathawa maso kuti muna alikocha kwambiri chifake sinavale suti chifake ndikanavala suti mukanadziwa komanso makamaka kuti tikusonyezeni Amalawi nonse kuti ife tifuna kuzagwira ntchito tabwera kuzagwira ntchito chifukwa mumene mukudziwira chuma chathu sichikuyenda bwino chifukwa chake tasogozedwa ndi munthu amene akudziwa za chuma kuti mangenso chuma cha Malawi kwacha ikhale yamphamvu komanso madolars azipezeka chifukwa timakamba mu manifesto yathu kuti tizikhala ndi mafactory maboma osiyanasiyana kuti kuzera mafactory muja ndiye kuti number 1 tilemba ntchito achinyamata ambiri komanso number 2 ndiye kuti katundu tizipanga Malawi momo ndekuti azichipa nangasi choyambira katunda madula mkudzati Malawi ili setup ya chonchi sindikudziwa kuti chinakupangitsani ndi chani fuka manifesto ena zikuoneka zapamwamba kuti ngati zachipani koma lero kukuoneka ngati kuti momwe mwachitira ngati dina dance koma inunso mukuziwa tu Catherine ndi Brian kuti ifeyo yathu ndi peseta ndife mukumbukira malemu Saulo Silima ankanena kuti ayudem ndife mafana organiza bomb ndi zimene standards nthawi ikutithera funso lomalizira zimayamba bwino tingoyerekeza mutatenga boma kuyenda bwino koma pena pake zimazapeza kuti zabunya basi ndino okonzeka ife ndikokonzeka kwambiri chifukwa musayiwale kuti ifeyo ndi achakwera anayamba bwino ndi ausi koma pano zikuoneka ngati zasokonekeranso limene ndiyankhe kutero ngati mutaona bwino muona kuti palibe president amene analonjeza Malawi nkupanga ofi pa gulu la anthu kunena kuti ine ndi vice awa sitizayambana Dr. Dalitso Kabambe pa 3 August kunzuzu kuja kumega rale ananena poyera pamaso pa ansembe azibusa komanso mafumu akumpoto onse kuti iwo ndine tizagwira ntchito limodzi komanso ananena kuti vice president usiza nkukhala ngati chikwangwaniya. We have been on that road many times. No, we have never been. Kuyankhula kumene koko kumamveka. Koma kupanga oath pamaso pa anthu a Mulungu ndi mafumu Brian anapanga zimene ndani palibe akangoyamba ndiye kuti tikuyamba chapter chanyuwani sobano timu yanuyi ndi bullet yotani timu yati anthu amayikonda chifukwa choti number 1 ndife anthu oti tonse tili fresh tikuyamba kumene ndale tikubweresa freshness ku ndale komanso chachiwiri taphatikiza
president wamene akuziwa zachuma anagwira ntchito ndi abingu anali budget director akuziwa zonse za budget komanso nthawi ya Peter Mthalika anali governor wa Reserve Malawi ndi amene anapangisa kuti mitengo ya fertilizer ikhale 18,000 osasintha zaka 4 komanso ine mbali yanga ya engineering ndi technology ndiye kuti zomangamanga za madzi za magesi ndi zina zotero tiziyathandiza president kuti tikonze dziko la muwina tiwina apa tikudusa chifukwa muone kuti Malawi muno last time anthu amene analembesa anali 5 million chakuti pano ndi 7.2 million pa president akubwera zikomo kwambiri kafe ndithudi tikuona galimoto kutogoloko kuti akabambe akabambe zikuoneka kuti ayandikira galimoto zimene zanyamula ndipiti wa galimoto za Kabambe komatu pali chitetezo anthu akonzekera munthu Brian wekukhala candidate presidential candidate kungofunika chitetezo sungamangoyendayi ndi mpikisano tu sopikisana kudya ndiye mbona kapeleka zikasonyeza nditi kuti uyimangati president sungamangoyenda chisawawa ndizofunika nditi kukhalisekile kwani chabwino ngati mchithunzi mwanumo galimoto imene yanyamula Dr. Dalitso Kabambe akufika pano pa Bingu International Convention Center ukuona chani mzanga ndithudi pamenepo mafuka ndima atuluka ndithu mchipinda chimene chomwe mwambo ukhalire ndithu dzawalandira Kabambe kuti tsopano alowe mchipinda chimene chimwambo ukayambike ndati manena chakuti ndithu achitetezo ayima pamenepo ndithu ena mwa akuluakulu amene ndikuwaona pano a secretary general chipani chimenechi cha UTM Bambo Willet Kalonga komanso ndiyena akuluakulu tinene kuti mwambo chititsa chidwi mkatimu tinalowamo zamphamvu kunja kunonso zamphamvu ndimatiso mwina ndifotokozere kwa ena omwe akungomvera pa wireless sakuona muzithunzi kuno mwambo momwe aukonzera ndithu aukonza mwakachizunguzungu choncho kufika panja pale amayi achipani ndi abambo imba ng'oma amene akuyimba ndithu pamenepa ndipo amene wali panja pokhala pasali mkati mulibe ng'oma muli bandi yomwe ikuyimba achita seti ndithu mwangati mwa dina choncho anthu akhala ndithu ma round table ati nthawi nakenso kukhalanso chakudya ndithu dinayo ikhalapo akuona ndithu panja pano momwe achitira seti pali red carpet achitanso decorate pamalo olowera mchipinda chimenechi kusonyeza kuti onse akuluakulu akamafika akuyenera kuyuza red carpet imeneyo kulowa mchipinda chimenecho akakafika pafupi ndi kutalo achipata choyamba ayika ndithu pamalo pomwe anthu ochikonda chipani angajambulitsirepo chithunzi kenako ndikulowa mchipinda chimenecho ankati mwenimweni kukamba za mkatimo anthu afika kale ndithu akhalakhala matebulo mwawo mipando mwawo anthu enanso amene taona mkati mmenemo mlangizi wa Kabambe pa nkhani za ndale strategic tikumvanso kuti mayi Chilima akhala kufikanso madzulo ano pampano usafika akuti afikanso tikumva choncho okay ndithu tidikire kuti tione kuti in fact mwina kusatsika kunkuyembekezera kuti afikeso nawo alowere limodzi ayi ndithu tione ndithu zonse zikamachitika pano ndipo Amalawi tikudziwitsani koma kukambaso za mkati mwa akuluakulu ena achipani Brian afika kale ndithu taona mneneri wa chipanichi Felix Njawala nawo ali kale mkatimu maiso Patricia Kaliati amene ali advisor wa president wa UTM amati strategic advisor nawonso ndithu afika kale mkatimu momwenso achitira setup yake mmatebulo mwayikidwa mauthenga nthawi inake ndinayenda kuti ndione kuti ali pamojani mmatebulo mufuka muli zinthu ndithu tomwe tayikidwapo mauthenga osiyanasiyana mmenemo mwayikidwa mawu angapo amene malemu Saulo Chilima amakonda kulankhula ali moyo mawu ngati tidzafera mbendera iyi mawu enawo ndifuna kuti chulu akangoachambula chifukwa mawu akalankhula koma tili munyengo yovuta ndeti satchule pano. We're talking about the late Saulo Chilima. It's heavy even for us kuti lero tikoza kumanena kuti achilima kulibe koma kumachula kuti malemera and sometimes you think kuti akadakhala ali ndi moyo kodi how exciting this campaign chifukwa campaign iso ikusoweka kaspark kena kake. It's not the usual campaigns zimene timakhala nazo. What comes to your mind
za malemu Saulos? Ndikaganizira kwambiri Brian ndimati kodi Achilima akanakhala anali moyo kodi ndale za 2025 zikanakhala zotani chifukwa monga wanenera Brian pakanakhalabe ndithu kusintha kwina kwake momwe zinthu zachitikira ulendo ono si momwe zikanachitikira ngati Achilima akanakhala anali moyo chaka chino makaso munyengo ino yachisankho. Ine ndikuyembekeza kuti mwina Achilima akanakhala kuti ali moyo pakadali pano zowawa kunena koma betinena nangati panga bwanji ndikuona kuti mwina akanasintha akachitidwe kandale sibweziso momwe zinthu kuti zikanakhala momwe zikukhalira pakadali pano ndikuona kuti kukanakhala kusintha nkachitidwe kandale chifukwa nthawi imene ali moyo Achilima amakonda kunena kuti ife tinachita mgwirizano ndithu tinagwirizana kuti alamulira 5 years ine ndizatenga inayo ndikanakonda kuti kodi munyengo ngati ino zikanakhala zinthu zotani Achilima kodi bwezi atatuluka kuti aonetse kumtundu wa Malawi kuti ndikuyimirano pandekha ngati president ndipo kodi ku MCP akanazitenga zinthu zokukhala motani chifukwa already ali moyo anthu amalankhula ku MCP komweko kuti fe tasankha kale wathu ndachakwera zikanakhala very interesting ndithu kuti ndale kodi zingayende bwanji zisintha lero Achilima kulibe ndipo tili pano kuona Kabambe ali president wa UTM Dr. Matthews Mtumbuka ali running mate wa Kabambe zomwe mwina akanakhalapo sizikanaenda moyo chonchomo ndikuona akambala yes amene ndi mtolankhani wathu Kathe Maulidi ena mwa amene afika kuno ndi Newton Kambala komanso Mark Katsonga Phiri nawonso alipo mpano Mark Katsonga Phiri kodi alowalidiwo alowalidiwo apatseni mona Malawi ti live pa Times Television komanso radio tite alliance mwalo walidi alliance abwera posa chedwa padakali pano nkuzasankha president amene angasinthe zinthu mdziko muno basi ino mwayiona kuti yokwira ndi yaka ndi yokwira amala nanga sipadzana paja munali mutonse tonse inatatu 2020 okay ndiye inatatu 2020 amana kuonena Malawi akodi padzana paja munali mutonse inde tonse inatatu 2020 okay tinathandiza chakwera kutenga dziko lino titangoyira anatithawira pesa munakhala mpaka nduna kutuwa kanduna ndiye kuthawa awangane zothawa nda alliance ngati kuti atawa mungwirizano wa tonse umene ucha alowa mboma akuti kodi munachita meeting kawiri kapena katatu kwinako zinathira boma timapanga ma meeting tisanalowe mboma atangolowa mboma anachita tisapiye koma ndimafuna ndinene kuti